Baik, selamat malam, kembali lagi di channel Pelat Custom. Kali ini saya ingin membagikan sedikit tips untuk merawat kabel bodi. Bila mana udah di atas 5 tahun ke atas, biasanya kan agak-agak kurang berfungsi dengan baik gitu. Nah, karena saya dapat orderan untuk merepair kabel bodi dan menggantikan spool yang dikirim dari Denpasar, Bali. Ya, itu Denpasar. Nantinya akan digantiin dengan spool yang sudah digulung ulang. Nah, ini yang sudah digulung ulang. Nah, ini tinggal saya pindahin pulsernya, sama tinggal ditambahin dengan tinggal pindahin pulsernya aja sih tuh. Dan nanti ini karena beberapa ada yang kurang bagus kondisinya, maka akan saya repair. Contohnya seperti ini soket headlamp, sama setelah saya cek tadi, ini ada soket kabel lampu belakang yang bisa dibilang agak kurang bagus ya kondisinya. Kurang, tapi masih bisa digunakan gitu. Ini kan pada kotor. Nantinya akan ditambahkan dengan kabel set full wave PNP. Ini kabel set full wave untuk pakai kiprok tiger yang sudah di set PNP. Tinggal colok pasang, udah jadi gitu. Nantinya saya akan orang gue orang paham gue nyok, orang pernah nyopot kayak gue sih. Urusan kabel mah oke, OTW. Pop. Dapat bingkisan lebaran.
Wow, hati ya. Nah, ini spool yang dikirim untuk digulung ulang. Yang ini mereknya bukan merek ya, vendornya MB. Ini Denso. Nanti digantikan dengan ini yang sudah digulung ulang untuk produksi listrik yang lebih baik. Ini juga sama Denso, cuman bedanya di sini kodenya pakai GY sama 10. Ini efek dulunya itu di full DC, tapi pemakaian beban di kelistrikannya itu cukup tinggi. Makanya spoolnya bisa sampai dibilang gosong enggak, tapi agak kepanasan di sini. Nanti lama kelamaan bakalan semuanya kondisinya begini, dan akhirnya di tengahnya itu putus biasanya, yang nyebabin arus yang masuk ke kiprok bawaan Supra itu bisa overcharge sampai 19 volt, dan di full wave pun hasilnya akan sama gitu. Jadi nah, ini teknik full wave yang kurang baik kalau menurut saya. Itu harusnya setelah, karena ini hampir ke baut grounding ya, jadi posisi spoolnya itu pasti akan begini. Nah, kalau misalkan kena sedikit aja nanti bisa nyepet dan spoolnya itu langsung kebakar gitu. Jadi hati-hati kalau memodifikasi kelistrikan. Baik, ini merupakan proses yang saya lakukan. Di sini saya menggunakan alat-alat seadanya aja, karena memang alat-alatnya tidak saya bawa semua ke kampung halaman kemarin. Jadi posisi saya merepair ini masih di kampung halaman, masih dalam suasana libur lebaran. Makanya tadi paketnya itu dikirimnya ke Pemalang. Itu yang saya gunakan di sini hanya sikat gigi, terus kuas, gunting, isolasi, dan solder, tenol, terus blower, lap, dan lain sebagainya. Nah, di sini saya hanya menampilkan video garis besarnya saja. Jadi semua skun itu saya buka semua, tapi memang yang kelihatan itu hanya di bagian sini aja, karena kebetulan baterai saya habis dan nggak punya charger yang cepat. Ini pun masih dalam proses pengecasan tadinya, jadi nggak sempat kerekam semua. Nah, itu setiap skunnya saya buka. Yang di situ saya mengecek kembali di bagian soket kiprok utama atau soket kiprok bawaan Honda Supra X125 yang nantinya akan jadi jalur pengisian ke aki secara bawaannya. Karena ini kabel bodinya saya kan tentunya banyak yang cacat ya. Dalam arti cacat di sini perlu adanya pengecekan lagi sebelum digunakan agar posisi kelistrikan juga tetap bagus, berfungsi dengan optimal. Makanya memang harus telaten untuk mengerjakan hal ini. Dan ini saya bikin dengan mode timelapse, karena untuk membuat video ini aja yang mode timelapse itu membutuhkan waktu sekitar 1 jam. Bayangkan dengan kabel bodi
panjang itu dari depan sampai belakang dibikin dengan mode biasa, Anda akan bosan untuk menontonnya. Gitu. Setelah ini saya buka semua isolasinya. Ini terlihat di kabel bodi Speedo yang memang sudah terbuka sedikit. Jadi saya lakukan general check up untuk setiap skun yang kira-kira harus diganti, saya gantikan. Tapi sekali lagi mohon maaf, prosesnya tidak terekam semua karena handphone saya terlalu berat posisinya di sini untuk merekam semua dengan data juga masih aktif dan charger yang kurang mendukung gitu. Jadi cuma sedikit yang terekam. Harusnya semua itu dibuka, dibersihkan. Dan ini saya membersihkannya memakai bensin. Nah, yang cukup sulit di sini di bagian soket untuk saklar, karena penguncinya itu kecil, perlu ketelitian dan kejelian dalam melihat si penguncinya itu gitu. Nah, untuk hasilnya seperti ini. Setelah saya rapikan dan saya kasih isolasi lagi, ini untuk kabel speedometer bagian atas. Ini yang saya bikinin soket lagi. Terus yang gosong cuma tadi tak bersihin aja, tapi masih bisa dipakai. Sini soket untuk lampu sen sudah rapi kembali. Terus ini juga. Terus ini yang soket utama sudah dengan kondisi bagus lagi. Yang pin aki tadi. Terus ini kabel speedo bagian atas. Ini untuk flasher. Hasil repairnya seperti ini. Ini untuk yang bagian sebelah kanan, soket saklar lampu utama dan lampu kotak. Soket lampu bukan lampu starter ini. Dan untuk soket yang ini agak susah untuk dibersihkan. Kalau misalkan mau bersih ya harus dibelek, tapi nanti takutnya kusut. Yang ini sudah selesai. Terus yang ini soket untuk CDI. Ini juga saya reisolator lagi dari awal untuk soket lampu sen kiri. Ini untuk lampu rem yang tadi sempat di sini ada cacat sedikit, tapi nggak sempat saya videokan karena baterai saya habis. Ini soket lampu sen sebelah kanan, lampu kota dan lampu sen. Yang ini sensor TPS, memang sudah dari sananya ininya ternyata kosong agak. Ini untuk soket bensin yang tadi saya repair. Sebentar.